Pouco queda por recoller dos alimentos destinados á familias de Carballedo con escasos recursos económicos. O reparto de comezo xoves e rematará mañá. Aviso, nota importante, que quedan moi poquitos sobrantes porque debe ser la necesidad que vinieron casi todas as familias. Nos quedan 4 ou 5 familias por repartir. Bueno, 6 ou 7, vamos. Bueno, hai máis familias ou menos que na vez anterior? Eh, más ou menos igual. Eh, nosotros repartimos Carballedo e 49 familias están anotadas en la lista. Bueno, ustedes haciendo reparte en Chantada. cuál es el motivo de que no se faga en Carballedo, no el Consejo de Carballedo? Porque el concello de Carballedo tiene un convenio con Cruz Roja, Chantada, porque no hay en Carballedo ni hay aquí en cercanía, eh, cercano, no hay Cruz Roja. Entonces, tenemos un convenio por el cual nosotros les repartimos eh, los alimentos. 3.800 kg de alimentos básicos como arroz, pasta, galletas, zumos, salsa de tomate ou queixos foi o total que se destinou ás familias de Carballedo no primeiro reparto do 2012, lotes que se distribuen en cantidades segundo o número de membros que teña a unidade familiar. Os alimentos están sendo repartidos nos baixos dun local situado no número 85 da avenida de Monforte Enchantada, xa que o Concello de Carballedo non conta cun local axeitado para tal fin. Nun futuro, a Cruz Vermella non descarta facer o reparto a domicilio. Me imagino que será porque no hay un local suficientemente grande. Me imagino que será por eso. Entonces, eh, estamos variando, a ver, estamos eh, cotejando la idea de, de poder repartir eh, directamente a las casas, de lo, a las viviendas de los usuarios. Pero es que de momento tampoco es muy viable por el precio del gasoil. Habría que contratar una furgoneta, habría que. Entonces, pero bueno, eso a lo mejor, a lo mejor, se mira en un futuro. Se mira, a lo mejor. De momento tiene que ser así. Eh, de momento, dos días que levades, eh, como ven dixex antes, casi todo rematao. Si, sí, la gente no espera al final, por si acaso se acaba todo. Si quedan excedentes, repartiránse mañá a partir das 11 e a tarduar da tarde. Es que me quitarme, es que me